Después suena el alarma del Bureau of Fire Protection, el mga bumbero junto-junto ya manda cover and hold. Después el cuanto segundo, junto-junto sila evacua para na más librao lugar en frente del edificio del BFP. Ya será por cuantos minutos el camino, aquí en frente del bombero, para darle camino con el conducta del earthquake drill. El earthquake drill como parte del Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ya conducí este día. A según con el District Fire Marshal del BFP, Fire Chief Inspector Clincha, este bajo na Acto República 1021 y bajo también na guidelines del National Disaster Risk Reduction Management Council. Every quarter se stipulated se na aquel 10121, Republic Act 10121, pati guidelines sa National Disaster Risk Reduction Management Council para mag-conduct todo of government agencies and instrumentalities na observance of the simultaneous earthquake drill. Assessment del District Fire Marshal, amo que atrasado sila de cuando segundo antes se puede evacuar por causa del grande número del mga personajes del BFP. Optimismo también del BFP que librao el edificio na mga aksidente, siendo ya tenía este manada renovations, aunque establece con este del año 1938 pa. But it has undergone several renovation and strengthening, no? El original poste de ese, talipa, aquel mga cemento ka de antes, yan reinforce na si aumenta lang in between, kabari arregla arriba piso, yay chaya mga horizontal beams. El Nationwide Simultaneous Earthquake Drill este día, manera para mandar preparar con todo agencias de gobierno y diferentes instituciones a posible fuerte temblor. Debe según está preparado el cada agencia a ver evita casualties durante el calamidad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.